Semua menjawab oh. Ya udah kita kenal dulu aja. Oke. Kenalin, namaku Darren. Kenalin namaku, Alexander. Kenalin namaku, Leo. Kenalin, namaku Fiora. Kenalin namaku Lia. Kenalin namaku Zahra. Ya, salam kenal kalian semua. Semua menjawab salam. Kenal juga ya. BTW, Lia kamu, mau nggak jadi waacaraku? Boleh. Kalau kamu mau gak, Fiora jadi acaraku. Boleh. Kalau kamu, Zara, mau nggak? Mau dong. Dan jadilah semua GC. Ini menjadi punya pacar semua. Tell my time, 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 my time.